Tripura hasteo ereng cerai khognai muslekana happaikya hnei khokni kok pepla laimani to salbatsi korolia abo ikano mia krak salni horo korbuk bkhasteni sorupa kolini kamiwo horni damchar soti neichi hayakeba 8:20 tama hai jorarogo achomsa mokolbai nugya khunjubai khnamabai simino muslekana happaikha nei kunui katham kami bachalai yang kasolai no bolong halong thangai naitoklaimani phiaba kubuitamo khoroksabo saimanai kerei khunjubai khunju khnaka kamiwo khorokcha chiregi samabai yagulo kunui katham kami bachalai no nokni khorokcha ongkhorei naimanile mungsabo mari kerei yagulo koktumani bisingtei khnamani a kami ganagini tongnai lukorok sakha muslekana manja khapo khoroknei baksateba sakha khorokchar phaimani bisingo khoroknei manjakha tei khorokdok hingke kharka hnei phiaba kubui tamo a kamini lukorok si saiman laya kahamkhe phiaba a kami gana tongnai lukorok hingke saitongkha khoroknei manjakha hnei thik abahaino kok ngei tongo tabo kogono tongo kok khenobar o kokno wansupini ajangnai tabo phiaba o video kisasa mas namani wngkha kami bisingo tongnai lukorok belanyo tabo thor kirilajak o muslekana phayo hnei phiaba kubui tamo saimanya o kokno tui ase thor kirilanyani bo nangya ongei mano sanani thangka hingke kotor town railway station abo hairogo tongei mano phiaba kami phainani bagoi kuno lama korei borokni bo abo ekeno mokolbai nugya khunjubai khnamani kokrokno ase kirinani nangya a video viral ongei tongmani rok kacham video mamangse tabukni video ya aborokno nugui kirilai thor ongei tongnani nangya abo ekeno tinini o video osok jorano nai tongdi mukumu tv ang tini haino hai horophano difuti bagai ma angkhor katamni hinke ani kami gana ono khoroksani nukhungo phai sawi meya o jorao tabuk musle ni belanya viral ngi tongmani jorao sikok dangkha phiaba tamo ongkha tabuk hamkorong manlaya khaban bagai kamini lukorong khoja yagono rokna harin jaimano botang khela thatija khaikaba da tija kami lukorong ongkhorei bono romna bagai chaitoklai nananyan bagai kami kaseba tongli ya kini katham kamino najungna bagai chaitoklai jak Kalau pakai hai ke nasi tongko, kalau apa pun kom si kom pas tahu cocok begini